donghter i kilter kha cu a pam tuk lai ca khan Q&A kan rak nei hna lai te sau nawn pi zong in caan kan lak ko hna ti kha van chim than ka duhmi si seh law a chim bantuk hin kan nih generation kha cu fimi kan si cang i question kan nei lai ti zumhnak kan ei i kan nei lo sia kan outdated a kan ti than sul la le question kha pakhat cio kan van hal ta la. Cu ti tik lawng lawng ah khan program ka rak khar ti la ci lo ah cu khar lai lo, right? Sem ka tin thu law. Si tawite mun hal ka duhmi cu na kan chimmi chungah khan mu ṭhannak kong he pehtlai in atu liklek te kan ṭhang tiah kan ruah lio ah thaizing ah khin kan zor lengmang ṭhan. Cucu zeitindah zawl ṭhan ti loin kan ṭhanmi kha aa pehzulh khawh lai timi te kha kan leh khawh ahcun ka lawm ko hnga. Khi tin tin ah sophisticated youth an sian theih thiam ko le pei lo. Makha kha minung phung bak rak si ti. Nangmah zong nih na tonmi si lai, keimah zong nih ka tonmi si lai. Aho paoh nih tonmi thil a si. Zumtu kan ṭhan ning hi khuaruahhar te rak si. Zumtu ṭhan ning hi khuaruahhar rak si cu kan ṭhan ning khi ani cu vertical ṭhan si. Whiteboard an lak si cu ka vui ma khati kha fiang deuh ti. Ṭhannak ah tu chan ah hin zeitindah an chim tawn vertical le horizontal ti si cu mu. Tu chan cu ti makha bantuk chan thar le fim chan a si tikah ahohmanh i holh dawh lo zong hmang ti hlah ti si kha mu. A thau deuhmi zong khan a thau tuk ti phung si lo kha. Ah, horizontally na ṭhang ngai. Tian an i ti hna lai ti kha si cang. Mi a thau ko mi lungrawk ngaimi pi kha na thau deuh ti kha cu a phung bak kha si ti lo. Yaing tuk mi kha si cang ti si cu mu. Mah kha kan i ti ti hna lai lo. Ma cun ti lei ṭhangmi zong kha ṭhan kha rak si. I ṭhannak hi ka hei ruah tawn ve tikah hin zumtu kan ṭhan ning te hi make up khawh a si lomi ṭhannak rak si fawn. Make up tuah khawh lomi ṭhannak a rak si. Khakha cu keimah ka fian ning te kha a si ko lai i mu. Ca kan cawng hna ti ca kan cawn hna ti khin catang pakhat hnu pakhat kan kai cu ti ko. Kha ka hin tang khat, tang hnih, tang thum, tang li. Kan kai tang li tiang si chung sa maw? Tang li kha si hika hin na sung. Tang hnih ah na sung. Tang hnih ah hin na sung i na nolh ṭhan. Tang hnih hi na nolh ṭhan. Makha kha na nolh ṭhan ah khan na awng. Na awng i tang thum na si, na sunghmi kha a dih cang. Make up tuah khawh si. Makha kha kan nunnak i knowledge ah siseh, fimnak lei cawnnak lei ṭhannak ah makha kha si. Asinain zumtu nun ṭhannak ah hin ani cu horizontal ṭhannak si. Make up tuah khawhmi si lo. Hi ka bak ah hin na piangthar thlarau lei hrin ṭhan na si. Na lawm tuk thangṭhat nun in na khat. Na nun zong a thianghlim tuk. Na nuam taktak na kal. Hika bak ah hin na tla ko. Sualnak timi hmanh ah na theih ko nain na duh lomi sualnak na va tuah. Hika hin na tla. Tlak. Na tla i asinate khan mi cheukhat cu ka bak ah khan um si ko. Level kha va niam taktak. Nikhat cu zeiti maw in naa hrimh ṭhan. Ah, Sema Yunis thawng ṭha chimnak thawngin naa hrimh ṭhan cang. Ah, hi ka dirhmun hi cu si kho ti lo na ti. Na tho ṭhan i biakinn na rak chuak ṭhan. Kha bantuk nun te kha na ngei ṭhan. Naa lawm ṭhan, na thangṭhat ṭhan, na ṭhang. Cun na kal ṭhan. Na kal i zeimaw caan a vun phan i na tla ṭhan ko. ṭum ṭhan. Asinain tutan cu ya hika han pei caan sau tuk pei ti khan ka rak um khan na ti vuk na ṭhang ṭhan. Na tho ṭhan colh ah siama nu bawi thawng ṭha chim bakhan na tho ṭhan cang. Na ṭhang ṭhan cang. Mah khan atu tan cu na ti vik na tho ṭhan. Cun na kal ṭhan. Mah hihi Khrih he hmaitonh i kan i ton te tikah khan a sunparnak kha hmaitonh i kan hmuh te tikah khan khika khan a va tling te dingmi si. Mah hi chungah hin kei cu kan kal ti hi ka hmuh ning si. Hihi zeitindah na tuah khawh ti, zeiti hmanh in na tuah khawh ti lo. Make up tuah khawh si lo. A um peng, na memory zong a um, midang memory zong a um, na lungthin zong a um ko. Hi make up tuah khawh si ti lo. Hi ka zawn nih hin zeidah a rak in cawnpiak? Lesson si cang. Atu i nemnak, tangdornak, eh, misual pe ka si hi. A rak tlami, a rak tlumi misual pe ka si hi. A sualmi pa va thawh khawhnak thazaang an pek. Nangmah bantuk a rak si vemi zawnruahnak, nangmah bantuk a rak si vemi bawmh duhnak thinlung kha aan pek cang. Cu ruangah Christian life cu hika growth kan timi hi, ṭhan kan timi hi vertical kha rak si lo khan horizontal growth khi a si. Mahite hi aho paoh nih hruaitu pastor kan si ah siloah zumtu vialte nih tonmi nun a si. Hihi a si ahcun tlawmter khawh a si kun lo maw ti cun tlawmter khawh cu a si ṭhiamṭhiam. Khakha cu atu i ka chimmi a kan cittu kha kan cittu kha Satan kha Satan thlarau kan ti hnga ma hmuh khawh ve si lo tikah khan ti mak kha kha le Pathian thlarau zeidah kan i monghter timi tu khan a va kal i mahite nih hin nun tampi a kan cawnpiak i zeiti hmanh in make up tuah khawh cu si ti lo hi cu hi tipi khan si ko cang a um ti lomi kha si cu ruangah kan i tangdor khawhnak te Bawipa hmai kan kun khawhnak te kan kehkuainak te le Bawipa ka bawm kan ti khawhnak te makha si ti kha ma cu kei nih ka chim khawhmi cu si tampi ka lawm a vun na lung fiang a vun fiang kho ma fiang kho lo dik. Sema amah nih question ah khan ka van pe ka duhmi cu zeidah a dannak si vertical le horizontal ah khan te nang nih khan tu kha khi horizontal sin ti tikah khan the point kha khamnak ah khan an lawm tuk cang. Mah kha an lawmhnak an dirhmunnak khan cun a sang kho ti lo hrimhrim tinak ma si. Ṭhannak. Mah hnu tu khan a tlak tlawng kha si cang. Ṭhannak hngalhnak ah Maintain khin. Maintain ding sawsawh kha si cang. Mah khan cu kainak kha lam ti lo. Make up tuah khawh si lo timi te kha ka chim duhmi si. Make up tuah khawh si lo. Ti vertical i kan ṭhan cu tang khat tang hnih tang thum tang kua tang hra a va sang thluahmah mi pi khi aa thei cu mu. Khrihfa kan nunnak ah hin cun kan ṭhan khi kan ṭhan khi anih khi a sang tuk a sang tuk timi phun khi a si rua lo ti khin ka ruat. Hiti kan hmuh khawhmi ah khan a va si bak lo. Atu ah tahchunhnak ah kei hi pastor ka si. Pastor ka si ah Khrihfa nun ah thlarau lei ah anih hi a sang tuk ti bantuk khi hmuh khawh a si lo. Khi ruangah khin hi lawng khan kei nih ka chim khawh ning kha si. Mah ka chim duhmi si. Hmuh khawh a si lomi thil a si tikah khan make up zong a va si kho lomi te kha ka chim khawhmi si. Mah kha kha cu khi anih kha sang timi zong khi kan i hmuh ding si rua lo ti khin ka ruat. Bawi Jesuh Khrih nih pei a ti kha mah hi bantuk maw a rak sawhmi hna kha ngakchia an si lai te ruah bik a si cu. Ngakchia tluk i lungthiang mi hodah zei pastor dah um lai ti ngakchia te tluk i a lungthiang mi te duhnung mi zei bantuk dah a um hnga ti khi ka ruat i khi bantuk Khrihfa nu nih ṭhan ah khan cun hiti deuh khan kei kaa fian ning si ti kha makhak vun chim duhmi si. Dang nih hal veu. Sophisticated kan si sual lo he van thal to. Sema biahalnak caan ṭha hmuh ca ka lawm tuk ti kha pakhatnak kan chim ta ka duh i van hal ta ka duhmi cu Bible he pehtlai khan te pathum in hal ta kan duh i a tawifian an ka chim lai i vaya Khrih vel le amah Khrih hahnak kong ah te kan ṭhan khawhnak ding caah Laimi contact in zeidah kan tawntu bik si cun Europe contact in tah zei dah kan tawntu bik si Western culture Western contact in tah zei hi dah kan ṭhannak ding ca te a kan dawntu bik ten ruahmi kha mah pathum te kha van chim ka duh. Cun pahnihnak ah ṭhannak ah hin secular lei ṭhannak ta kan herh maw? Thiang Thlarau lawnglawng hi dah kan rit ko lai asilo secular lei i psychology ti bantuk maw kha bantuk hna ka referring kan i tuah ding si lo maw timi te kha hal kan mi si ka tampi ka lawm. Si tha tuk nga lawm tuk. Ka dir ko le mu ka siar lo. Khrih vel le hngalhnak ṭhannak ah a kan dawntu thil tam tak an um ko. Ti Laimi context, Europe context, Western context timi ah khan kei cu aa khat dih te ka hmuh. Minung kan si tikah khin minung kan nunnak tu ah khan dawnkhantu thil tampi an rak um. Cu dawnkhantu thil cu mi cheukhat caah khin a thap thap i kan nunnak i a rak kan ciahtu a rak kan ṭemṭawntu thil khi mah khikhi an si. Tahchunhnak ah cucu kan ṭhannak innchungkhar kan ṭhannak te zong si ko lai. Tahchunhnak ah cawnpiaknak te zong kha a rak si ko lai. Kan rak theih tawnmi te cawnpiaknak mu. Laimi cu Khrihfabu chung i kan ṭhan tikah khin Khrihfa kan si dih cu. Khrihfa kan si tiah kan i ruat dih. Sorry. Khrihfa kan si tiah kan i ruat dih. Asinain atu hika a ṭhumi zong kha Khrihfa si lomi kan rak um khawh si cu. Kha bantuk i kan ṭhannak te zong kha a rak si ko lai. Cu ruangah Khrih Khrih vel le Khrih hngalhnak i kan ṭhannak hin cun a context khi cu a um tiah ka ruat lo. Minung kan si tik tu ah khan minung sining ah kan ṭhannak te, kan cawnpiaknak te, kan hngalh lonak te, a thapthap i kan nunnak, a rak kan ciahtu kan nunphung maw kha vialte kha an si lai i cucu mi vialte hi vei kan i khat dih ti khin ka ruat. Kan i khat dih ti khin ka ruat ko. Cucu pakhatnak. Kan i khat dih tiah kei nih cun ka ruah. Pahnihnak ti atu i Thiang Thlarau bawmhnak le zeidang zeidang cawnnak timi kong ah khan nihin ah hin zoh law Bawi Jesuh Khrih kha ti a rak kal. Ti Bawi Jesuh Khrih kha ti a rak kal i nihin ah ti a kalmi minung pa zeizat dah kan si cang? Bawi Jesuh Khrih kha van ah a kai. Nihin ah thli in a kal khomi le hika ram phanmi minung zeizat dah kan si. Khuaruahhar in fimnak a rak karh i Pathian nih a sermi minung zong kha fimnak kha a rak chap hna i a phunphun in atu i nan zohmi cartoon tete hmanh hi kan fale nih an zohmi cartoon tete hmanh hi first century Khrihfa nih kha zoh hna zeitin an um lai. A zeiti hmanh khin an i fiang kho lai lo, an pehtonh kho lai lo i khuaruahhar khi si ko lai cu. Chan kha mati khan a rak kal i fimnak chung i kan rak nun tikah hin Pathian nih thlaw a chuahmi fimnak cu a lam kip in kan cawn i kan ṭhanpi ding kha a herh taktak. Minung kan pum ah hin atu ah kan hmuh khawhmi physical si cu mu. Physical ti pum kan hmuh khawh. Mah hi vial hi kan hmuh khawhmi si ko cu. Mah hi vial hi kan hmuh khawh i hihi tu cu na biahalnak te kha a ṭhat tuk tikah khan sau deuh in leh a hau i physical hi kan rak hmuh khawh. Mah hi hmuh khawhmi hi cu rawh le a duhmi thil kha a ṭhat lo tikah Greek nih cun an rak ṭhen. An rak ṭhen i dualism timi kha an rak cawnpiak. Mah tikah khan mei kan pum hi cu a duh paoh in a nung ko lai, ei lai ding lai, a zeiti paoh in um ko lai i kan thih tik tu ah khan hi kan chung i ummi te ceunak te kha mah te kha spark te kha a ceunak te kha chuak le luatnak hmuh ding timi kha annih nih cun kha kha luatnak kha hngalhnak in a luat timi kha rak si. Mah ti khan a ṭhen bak in an rak cawnpiak. An rak cawnpiak i pum nih a herhmi kha zei ah an rak ruat ti lo. Bawi Jesuh Khrih a rak chuak i a rak cawnpiak tikah cun kha cawnnak kha a hrawh bak. A hrawh bak. Mi kha a khamh hna tikah khan nan ke kha kezeng kha damnak a pek hna. Cu hnu ah na sual ngaihthiam ti si cang. Mitcaw kha an mitkhua hmuhter hna. Cu hnu ah sual ngaihthiam na si ti kha si cang. Kha bantukin pum a biapitnak kha pum kha a damh hna hnuah khan sualnak kha a ngaihthiam hna. Zei bantuk minung dah a si sualnak hi a ngaihthiam ti hmanh an rak hal i lung in an rak cheh i thah an rak duh kha. Cu ruangah pum le thlarau ṭhen timi cawnnak kha Bawi Jesuh Khrih nih cun a rak hrawh i pum he thlarau he dam kha a rak cawnpiak. Cucu a rak phorhmi thawngṭha a si. Luatnak thawngṭha, damnak thawngṭha, khamhnak thawngṭha kha a rak si. Mah kha kha physically herhmi kha atu physical kan hmuh khawh ti. Atu na ruahnak zeidah a si timi ka hmu kho lo. Mental being kan si. A phunphun in khua ruat i a tuaktanmi minung kan si. Khakha minung ah aa tel chihmi, ser chihmi rak si. Cun ka hmuh khawh rih lomi cu na na thinlung i ummi te kha si ko. Atu lio ah na ruahnak, na ngaihchiatnak te naa lawmhnak te kha emotional being kan si. Minung kha aa ṭhen thiam bak lo ma kha. Physical le emotional aa ṭhen thiam lo. Cu bantuk ṭhiamṭhiam in he chet vei kan kan vei cu mu zei kan ti hnga kan me ka tuah cun me cu ṭha men lai lo ma ti bantuk khan psychological being kan si ti kan lungthin nih khan he chet a rak khe a rak veimi kha um kha zong kha minung kan pum he kan sining ha aa ṭhen thiammi si lo cun petu thlarau sinah a kir lai timi thlarau kha a ngeimi kan si tikah spiritual being zong tiah ti khawh si ko kan pum le kan thlarau aa ṭhen tikah khan minung nih thih kha rak si i hi leidip i sermi cu zei a ti leidip ah a kir timi kha rak si va khanghmi a si ah va zeimi a si ah leidip khan an va kir dih ṭhan makha sia spiritual being kan si makha kha holistic being kha si cu whole kan si ti WHOL kha maw whole kha holistic being kan si tikah khan makha holistically khan kan cawn a herh i kan ṭhan a herh i kan nun a herh ti kha kei cu ka hmuh ning a si. Cu tikah Thiang Thlarau kan sawm i bawmhnak kan hal tikah khan makha kha holistic bak kha a si kha hau. Nihin ah Bawi Jesuh Khrih nih Bawipa na Pathian cu na lungthin dihlak in na ruahnak dihlak in na nunnak dihlak na thazaang dihlak na ṭhawnnak dihlak na dawt lai a timi kha holistic being kan sinak kha fiang bik in a chim ti khi ka hmuh. Cu ruangah khua na ruah tikah khan na na cheu kho lo tikhan Thiang Thlarau rak bawm ti kha a herh. Ca na cawn tikah mathematics na cawn tikah physics na cawn tikah chemistry na cawn tikah bawmtu sawm cawnpiaktu ṭha bik bawmh na hal ahcun an bawmh lai. Na thinlung emotional kong emotion kong zongah khan bawmh hal kha si lai. Kha bantukin ṭhencheu awk a ṭha lomi minung kan si. Holistically kan ṭhen a herh i bawmtu Thiang Thlarau kha kha vialte chung khan pakhatnak a chiah i hmaisatu bawmtu ah sawm ah khan cun cucu ṭhan ngandam Bawipa lung a lawmhtertu ṭhan kha kha chung kan hruai lai ti kha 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 keimah nih ka hmuh ning cu a si. Next. Ladies ti hau. Ladies Nu pawl an sawm cang hna kha. Hohmanh an hal rih lo le. Siam ah an ruah karlak te keimah nih phai kan hal lai e. Kei hi ka holh tam pah ṭheo i caan ka rem lo ti na ka phang pah. E nangmah nih khan Pathian dawtnak ka thei na ti tikah khan te na theihnak tikah chikkhat te puai khat in van chim e. E nihin ni Laimi hi Khrihfa kan sinak sau pah ve cang ko nain kan buai ngai hnga maw ti zong ka ruat mi khi zong khi ka hei ruah lengmang mi ka si ve i. I khapnak cheukhat nih khin khapnak thawngṭha ti an au. Cheukhat nih khin Pathian dawtnak tiah khin an au. E cu zeidah dannak si cun kan minung hi kan thlen ning cio zong kha a dang kho men. E Bible kan hmumi ah cu Samaria nu zong kha a thlen dan kha phun dang ti si. Cun nak tax collector ve zong kha Zakia zong kha an i thlen dan kha reverse bak si dih na te kha kha mah vialte nih khan khapnak ah a phanhpi mi thlennak a si maw? Silo zia ti ni Laimi kan aupi mi dawtnak Pathian dawtnak kan timi hi a dawtnak theih in khamh lomi te a si kho maw? I khapnak le dawtnak kha zeidah a dang a dang maw timi te kha question. Siseh ṭha tuk. Na holh tam bak lo tuzaan i holh tam deuh mi cu keimah kha ka si kha. Tam deuh a holh mi cu keimah kha ka si kha maw? Khamh kha kan si dih. Khamh kan si dih cang cu. Mah kha kha special revelation si. Khamhnak hi khamh kha kan si cang cu Khrih Jesuh nih a tuah cangmi si. A kan khamh dih. A kan khamh dih mi kha mi cheukhat sin zong lawng khan rak phuan tikah khan tinhmi cu mi vialte caah it is intended for all but it was only revealed to particular people. Mah te kha rak si. Kha ruang khan khamhnak thawngṭha khan aupi lengmang mi kha si. Khamh kan si dih cang timi kha zapi ca a rak si nain zapi ca phuan dih a rak si lo tikah khan mah kha kha a hngalmi nih khan he chati an aupi mi kha si ti a thei rih lomi hna sinah Pathian dawtnak hngalh timi te cu khamhmi fa ka si ti hngalh kha si cu. Mah kha kha kan hngalhtermi kha rak si cu. Kei cu zeiti kha ka hngal ti hmenh khi kan ti ding si lo. Kei cu ka hngal timi khi ka, ka chim ṭheo lo. A ka hngalhter ruangah ka hngalhmi khi rak si. Cu ruangah Pathian dawtnak theih buin khamh a si lai maw si lai lo timi tu kha cu a si kho lomi khi rak si. Khamh kha na si cang kha na te kha vun chim chung ko le maw? Khamh na si cang. Mah kha khamh na sinak te kha na rak hngal lo cu. An dawt caah an khamh. Mah te kha na rak hngalh lo tikah khan a hngalmi pakhat nih khan nangmah kha aan chimh. Nangmah kha aan chimh tikhan aw ma ti cun ma si. A ka dawt caah ma a ka khamh ti kha na hngalh. I kha Pathian dawtnak hngalhnak chung te ah khan nan ṭhang lai ti kha si cang. Kha khan nan stop lai lo ti kha rak si cang i ṭhannak tu ah khan cun Khrihfa nu nun cawn kha va si cang. Khrih nih a nun bantuk khan nung u. Khrih kha i ei u i hruk u ti kha va si. I ma cucu a simple bik mi maw keimah nih kaa fian ning kha a rak si. Sayapa pakhat nih a rak chim bal i a tahchunhmi te khi a ṭha tuk, a hmaan tuk a ti. Kan chuak si lo mei? Nupa chungin kan chuak. Makha kha min an kan pek. Min an kan pek i kan min te kha kan i hngal colh lo. A hnu ah kum khat maw kum hnih ah mah min te kha kan i hngal i an kan auh paoh khan kan hoih hna. Ti cu ruangah khamh a si lo timi kha cu khamh khan a si cang. Khamhmi fa na si, Khrihfa na si, min pek na si cang, Pathian fa na si na na hngal lo. Na hngal lo, ma ti ti khan na ṭhang ko. I a hngalmi nih khan aan chimh tikah khan, oh a si ma ti na cohlan. Na cohlan. Dramatic tuk hin ruah ding si lo. Na thinlung te, na nunnak te, na cohlanmi te kha si ko. Kha tikah khan na nunnak te kha a cawl cang. Bia a chim cang. Mah tikah a zeidah ka tuah lai timi te khi a rak chuak. Zeitindah ka nun lai timi te khi a rak chuak. Kha chungah khan ṭhan kha rak si. I tahchunhnak pakhat te ka chim ṭheumi ka vun peh ṭhan lai. Atu ah makha kha kan nunnak ah a cawlmi cu zeidah si ti khi nan hal ṭhan men lai. Zeitindah nunnak cawl cu si ti khi maw emotional tuk khi ma kan si lai. Kan ṭap lai ma, kan tlu lai ma, kan au lai ma, emotional tuk ma kan si lai timi khi mah zong khi nan lung awṭawm kho men. Ni tahchunhnak pakhat te ka van chim lai i atu ah khi ka khin accident um ti kan theih. Ha? Information si. Information. Oh, a si maw kan ti. Accident a mi pakhat a thi. Maw minu te pakhat a thi timi kan theih. Oh, a si maw kan ti. Minu te cu ni ni si. A min na vun theih khan upama eh for example na fa si tahchunhnak ah silo na pa si asilo na nu si ka nu ma si timi kha na nunnak bia chim cang kha zeidah ka tuah lai na ti cang na ṭap ma na ṭah zong si kho men na tlu ma tluk zong si kho men na au ma au zong si kho men kha kha cu nangmah cung kha si cang hi a si lo hi a si hi si ti ṭha a ṭha mi phun khi si lo nang a sinatein nangmah nih khan na hngalh lai nangmah nih khan na hngalh lai i na nunnak khan bia chim lai na tho le zeidah ka tuah lai zeitindah ka nun lai zei khi dah timi kha mah kha kha a rak chuak cang lai i mah kha te kha thaizing kip tu ah a dai ṭhan lai tu ani kan chim bantuk khan khi bantuk khan a cawl lengmang ko lai a cawl lengmang ko lai nihin ah sizung an an hmu lai cu pakhat khat an tah tikah khin minung kan nung timi khi zeitin dah tah kan nun khi heartbeat khi heartbeat khi mati te a si ah khan cun a thi si ko lo ma mati te a rin khin cu a thi khi mu heartbeat khi mati te um ah khin cun a nung ti si khi makha kha si ko minung kan nunnak hi heartbeat khi growth khi mati te khi si ko i tippin steady pi nun kha rak si lo tikah khin na khuaruahhar hlah. A cawlcangmi, aa thlengmi, na tlaknak, na kainak um zong kha na khuaruahhar hlah. Makha minung kan sinak mu, na nung tinak kha rak si ko. Asinain kha kha ṭhan lo kha tha ka pek i ka chimmi si hrimhrim lo mu. Khrih chung i ka ṭhan ti naa fian bak tu ah khan cun ka timi kha si ko. Na aih tawnmi kha naa za ti lai lo, na CRM ti lai lo. Oh, ka ṭhang ti kha si cang lai. Cu cu kei nih ka fian ning cu si. A fiang kho ma, cohlan khawh phun si ma? Siama fiang ka lawm. A dang keimah nih ka hal ahcun keimah lawng ka si la le. A poi lo cu hal hal duh mi khi midang nih khan ngeih ve si ko i ti. မင်္ဂလာပါဆရာမကျွန်တော်ဗမာလိုပဲပြောတော့မယ် ဟုတ်ကဲ့ပါ ကျွန်တော်သိချင်တာနှစ်ခုရှိတယ်ဆရာမအာတစ်ခုကကျွန်တော်ငယ်ငယ်တော့စီလူကြီးတာကျွန်တော်ဆုံးမပြတယ်ဗျာအာ for example ပေါ့ကျွန်တော်တစ်ခုခုလုံးမားတယ်ဆိုပါစို့အာစသဖြင့်ကျွန်တော်တပ်ပင်ပေါ်ပြုတ်ကြတာပဲဖြစ်ခြေထောက်နာသွားတယ်ဖြစ်လူကြီးတွေကဘာပြောလဲဆိုတော့အာနင့်ဖះရိုက်တယ်ဆိုပါစို့ရဆိုတော့ငယ်ငယ်တော့ကတော့အော်အေးပေါ့ဖះရိုက်တယ်ဆိုတော့အေးပေါ့ဖះရိုက်တာပေါ့ဆိုမတည်ဘူးလေနားမလဲဘူးလေဆိုတော့ um အရွယ်ရောက်လာတော့အေးကျွန်တော်နားမလဲတော့ဖះကချစ်တယ်လဲပြောတယ်ဘာလို့လက်ကြိုးခိုင်းတာလဲစာသစ်တစ်ဖြစ်ပေါ့ဆိုကျမ်းစာထဲမှာလည်းဖះကပြောတယ်အာချစ်တော်မူသောသားကိုဆုံးမတတ်တယ်တဲ့ဆိုဆုံးမတယ်ဆိုတဲ့စကားကိုကျွန်တော်နားမလဲဘူးเนาะဖះကဘယ်လိုမျိုးဆုံးမတာလဲသူ့ရဲ့သားကိုကျွန်တော်နောက်တစ်ခုထပ်မေးချင်တာက um ဖះအတန်ဖះအတန်က um ဘယ်လိုမျိုးကြားတာလဲဖះအတန်ကျွန်တော် youth service တွေတက်တယ်ကြောက်ထက်ငယ်တဲ့တငယ်ချင်းတွေပေါ့သူတို့တွေပြောကြတာ ah God talked to me today. I was like, how? ကြော်မကြားဘူးလို့ပေါ့နော်ဆိုတော့ဖះကဘယ်လိုမျိုးစကားပြောတာအနီးကပ်လာပြီးစကားပြောတာလားဒါမှမဟုတ်ကိုယ့်ရဲ့ခံစားချက်နဲ့ထင်ပြီးတော့မှအော်ဒါဖះစကားပြောတာလားဒါမှမဟုတ်အမြင်နဲ့ကြည့်ပြီးတော့အော်သူငါ့ကိုဖះစကားပြောတာလားဒါမှမဟုတ်ဘာကျမ်းစာထဲမှာကျတော့ဖះကအာမောရှေတို့ဆိုရင်လည်းအာစပြအသံတော်နဲ့စကားပြောတယ်အာဗြဟံတို့လည်းအသံတော်နဲ့စကားပြောဆိုတော့ကျွန်တော်မေးတာပေါ့ဖះစကားပြောတယ်ဆိုတာဘယ်လိုမျိုးသိနိုင်မှာလဲပေါ့အဲ့မေးခွန်းတစ်ခုပေါ့ ဟုတ်ပြီဟုတ်ပြီလဲဟဲချင်ခေါ်စမမနာမလဲဘူးအော်ဟုတ်ပြီအဲ့ဆိုရင် I will try, okay? I'll try. ဘုရားဆုံးမတယ်ဆိုတာတော့တကယ်ရှိပါတယ်ဒါပေမဲ့ငယ်ငယ်တုန်းကလေမိဘတွေကဟာလဲကြိုးလို့ချေးကျိုးလို့ချော်လေးလို့ဘုရားဆုံးမတယ်ဆိုတာကတော့တကယ်ပဲဟိုဖြက်လန်းနေနဲ့မိဘတွေကသားသမီးတွေခြောက်လှက်နေလို့ပဲကျမတို့ထင်တယ်နော်ဘုရားဆုံးမခြင်းဆိုတာတကယ်ဟိုဘုရားဆုံးမတယ်ဆိုတာနေ့တိုင်းဒီအတွင်းထဲမှာဖြစ်တဲ့အရာအတွင်းလူထဲမှာဖြစ်တဲ့အရာဒီအပြင်လူမှာဖြစ်တဲ့အရာမဟုတ်ဘူးအပြင်လူမှာဖြစ်တဲ့အရာတွေကလူသားတွေကဖန်တီးလို့ဖြစ်တဲ့အရာတွေအများကြီးရှိတယ်ကိုဘလောက်ပဲကဲ try ကြည့်နော်အစာရှောင်ပြီးတော့ဆူတောင်းပြီးတော့တကယ်ဟိုအနေရှိတဲ့တနေရာကိုသွားကြည့်နော်ဒီလောရပါနော်ခွင့်မပြုတဲ့နေရာတွေမှာကားတော့မောင်းကြည့် accident ကြုံမှာပဲဒါဟာအပြင်လူမှာဖြစ်တဲ့အရာတွေမှာဘုရားဆုံးမခြင်းမဟုတ်ဘဲနဲ့အတွင်းလူမှာဘုရားဆုံးမခြင်းဒီလိုပဲဆရာမကတော့ဆရာမကျောင်းဆရာမဆိုတော့ဟိုဟာအကျင့်အကျင့်ပါတယ်ဆိုတော့ကျမကတော့အဲ့လိုပဲမြင်တယ်နောက်တစ်ခုဘုရားအတန်ကြားတယ်ဆိုတာလေကဲဘုရားနဲ့စကားပြောတယ်ဆိုတာကဲအခုအိမ်ထောင်မိသားစုထဲမှာဖခင်ရှိတယ်မိခင်ရှိတယ်သားသမီးတွေရှိတယ်ဒီဖခင်မိခင်နေနဲ့တခါမှစကားမပြောဘူးတဲ့သားသမီးရှိလားမရှိဘူးမရှိဘူးမဟုတ်ဘူးလားဆိုတော့တကယ်ပဲဖခင်သားဖြစ်တယ်ဆိုရင်ဒီဖခင်နဲ့စကားပြောခြင်းဆိုတာရှိကိုရှိတယ်ဖခင်ရဲ့အတန်ကြားခြင်းဆိုတာလည်းရှိကိုရှိတယ်ဘာဖြစ်လို့လဲဆိုတော့ကိုယ့်ရဲ့အဖရဲ့အတန်ကိုမကြားတော့ဘူးဆိုရင်ကိုယ့်ရဲ့အဖနဲ့ကိုယ့်ရဲ့ဖခင်နဲ့စကားမပြောတော့ဘူးဆိုရင်ဒါဟာမိသားစုဝင်ဟုတ်မဟုတ်ဆန်းစစ်ဖို့လိုပြီဒါပေမဲ့ဒီလိုဖခင်စကားပြောခြင်းဖခင်အတန်ကြားတဲ့ဆိုခြင်းဟာလည်းဒီအတွင်းလူနဲ့ဆိုင်တဲ့အရာဖြစ်တယ်လို့ကျွန်မကတော့မြင်တယ်အတွင်းစိတ်ထဲမှာတခုခုအတိတရားလေးဝင်လာတယ်နော်အတိတရားလေးဝင်လာတာဒါဟာငါအရင်တော့အဖြစ်မှန်မသိခဲ့ဘူးဒါပေမဲ့အခုငါဒီအရာကိုအပြစ်လို့မြင်ခြင်းဟာဒါဘုရားစကားပြောခြင်းပဲဘုရားအတန်ပဲအခုနကကျွန်မပြောလို့ပေါ့ကလေးတွေကိုအဝတ်စားလေးပေးတယ်နော်အဝတ်စားလေးပေးတော့ကလေးတွေထွားတာကိုမမြင်ရဘူးထွားနေတာမမြင်ရဘူးဒါပေမဲ့ဟိုအဝတ်စားဝတ်တဲ့အခါကျတော့ဟာဒီအဝတ်စားမတော်တော့ပါလားငါမျက်စိထဲမှာတော့တော်မယ်ပေါ့ဒါပေမဲ့ဝတ်ကြည့်လိုက်တော့မတော်တော့ဘူးအဲ့လိုမျိုးအဲ့ဒီအချိန်မှာဘုရားကတိတိချင်းတရားအတိတရားတစ်ခုကိုပေးတယ်ဆိုတော့ကြီးထွားတယ်ကြီးပြင်းတယ်ဆိုတဲ့အခါမှာကိုဝတ်နေကြအဝတ်တွေကိုခင်တွယ်တဲ့အရာတွေကိုတတ်မဲ့တဲ့အရာတွေဒီလူဇာတိကဟိုတတ်မဲ့တဲ့အရာတွေမတော်တော့ခြင်းပေါ့နော်မစားနိုင်တော့ခြင်းမတောက်နိုင်တော့ခြင်းမဝတ်နိုင်တော့ခြင်းဒါကြီးထွားခြင်းပဲဆိုတာအတိတရားဝင်လာတယ်။အော်ဒါဘုရားသခင်ငါ့ကိုစကားပြောတယ်။ဒီအရာအဖြစ်ဘုရားသခင်ကငါ့ကိုတွန်းတင်တယ်ဆိုပြီးခံယူတယ်။ဆိုတော့ဒါကိုကျမကတော့ဘုရားသခင်ကကျမကိုဒီကိုဒီဟာကိုသိစေတယ်ပေါ့။ ဆိုတော့ ဖျားစကားပြောတယ်ဆိုတော့ ဖျားစကားပြောခြင်းပဲဖြစ်ဖြစ် ဒီဆုံးမခြင်းပဲဖြစ်ဖြစ် အတွင်းလူနဲ့ဆိုင်တဲ့အရာဖြစ်တယ်လို့ပဲမြင်တယ်။ ပြီးတော့ ဒီအတန်ကြားခြင်းဆိုတာလည်း ရှိလဲရှိမှာပဲလေ။ ဒါပေမဲ့ ကိုကမကြုံဖူးတော့ ဟိုဘယ်လိုပြောမလဲ မကြုံဖူးတဲ့အရာကိုတော့ ဟိုမပြောတတ်ဘူးပေါ့။ ကြုံဖူးတဲ့လူတွေလည်းရှိရင်ရှိနိုင်တယ်။ ဒါပေမဲ့ တခါတော့ရှိတယ်။ တခါအိမ်မက်ပေါ့ ဒီ 2000 okay 2017 New Year အဲ့မှာ ကျမလည်းဆုတောင်းတယ်။ ဒီမှာ ဒီ 2018 မှာ အသင်းတော်ဘယ်လိုဘာ message ပေးမလဲ ဖះရှင်ဘာလို့တော့ရှိလဲ ဘာသိစေလဲ ဆုတောင်းတယ်။ ဆုတောင်းတော့ ဒီအိမ်မက်လား တကယ်လားတော့မသိဘူးနော်။ Exodus sorry Deuteronomy chapter 28 ဆိုရဲအတန်တစ်ခု ဒီအတန်ဟာ ကိုယ့်ရဲ့အတန်လိုပဲ သိလား။ ဟာဒါငါအတန်လားဆိုတော့လည်းမဟုတ်ဘူး။ သူများပြောလားဆိုလည်းမသိဘူး။ ဒါပေမဲ့ တိတိချာချာ ရှင်းရှင်းလင်းလင်းကြားရတယ်။ So Deuteronomy 28 အဲ့မှာ မနေ့အရနိုးတော့ Deuteronomy 28 ဖတ်တယ်။ အဲ့မှာ နာခံခြင်းနဲ့မနာခံခြင်း ဒီအကျိုးအပြစ်တွေအများကြီးသိရတဲ့အခါမှာ အော်ဖျားရှင်က ဒီအသင်းတော်အတွက်တောင်းထားတဲ့ຢာကို ငါ့ကိုစကားပြောခြင်းပဲဆိုပြီးခံယူတယ်။ ဆိုတော့ အသင်းတော်ဝေငှတယ်နော်။ အဲ့လိုပဲ အတွင်းလူနဲ့ဆိုင်တဲ့အရာလို့ပဲ ကျမတို့မြင်တယ်။ ရှင်းနိုင်လားမသိဘူး။ Hi ဆရာမ um kei nih hal kan duhmi cu khamhnak lei khin si i Khrihfami pawl cu doctrine pakhat aa hrawmmi kan si hna lo cu mu, a dang tampipi ngeimi kan si hna i mah chung khin for example Baptist cu Pa Fa Thiang Thlarau kan zum i a dang Khrihfa simi nih khin makha aa hrawm lo aa hrawm lo. A zumhmi khi cu Jesuh a zum, asinain Pa Fa Thiang Thlarau a zum lo i mah khan Pathian a conak le khamhnak kan ti te mah a zumhnak khi a ṭhih ma? Si a ṭha tuk. Mah bantuk kha hi hika hi mino bantuk nan ummi kha ka lawm taktak. Mah bantuk kha Bible sia na maw an halmi le ti an lung a tuaimi hna kha si cu ti. Minung nih kan zumh timi kha, minung nih kan zumh kan timi khi Bawi Jesuh Khrih nih zumhnak kong he rak kan cawnpiak i zei kong te dah a rak chim kha an ṭamci te bak he a rak chim cu. An ṭamci ngaw zumhnak te nan ngeih a si ahcun a rak ti. Mah kha ka rel i dusa dusa tein ka rak zoh tikah khin a minung nih keimah nih ka zumh ka hei timi hi zeiti ah dah si hnga ti ka ruah ah khin an ṭamci ngaw zumhnak nan ngeih a si cu hi tlang hi ṭhial ti lo a ṭhial lai ti tikah kei nih ka tuah khawhmi pakhat hmanh um lomi ah ka zumhnak hi an ṭamci ngaw hmanh khi mi nih mi nih maw an ṭamci hmanh a si ṭung lai lo ya ka zumh khawh lo tikah hin maw ka zumhnak hmanh hi ka ngei ma ti tluk khin zumhnak kong ah hin minung nih chim khawh lo tiang khin a rak simi si zumhnak hi. Cu ruangah ani khi a zum deuh, ani khi a zum deuh, a zum lo deuh. Pa Fapa Thiang Thlarau kha a pom ruangah ani khi a zum deuh i Jesuh Khrih lawng a pom ruangah ani khi a zum lo deuh timi ti awkah khin minung kan zumhnak khi minung kan zumhnak khi Bawi Jesuh Khrih he hmaitonh i kan i ton tik lawnglawng ah khin a kan chimh tik lawng khan a fiang kho dingmi si. A fapa a zomi pa zong nih khan Bawipa ka zumhnak hi khi a hme tuk hi rak ka bawm a rak ti. Mah tikah khin kannih khi tipil Khrihfabu kan si, kan zumhnak hi a si timi phun khi a rak si lo. Kannih hi cucu kan si, kan zumhnak timi phun khi a rak si lo caah khan zumhnak le khamhnak timi kongah cucu an zum caah khamhnak an hmu, cucu an zumh lo caah khamhnak an hmu timi kongah chim khawhmi le hngalh khawhmi khi cu a si lo ti khi kei nih ka hmuh ning si. Asinatein hika zawn ah asinatein timi cu chap ka duh. Atu ah zumhnak hrampi kongah kan i tlaihmi hi Bible cauk si. Bible cauk si cu mu. Kan zumh kan timi kan kalpimi kan i hruainak kha Bible cawnpiaknak he aa pialkanmi a si tu ah khan cun ralrin a herhmi kha si. Hi vawlei cungah hin Satan nih a kan cit i Pathian nih a kan cit, thlengtu a um timi khi nifatin tein ralrin a herhmi si. Bawi Jesuh Khrih nih ralrin a kan pek. Peter nih ralrin a kan pek. Nannih cu tuu nan si a ti. Nan ral cu Satan khuachia ma ti khuachia cu chiandeih bantuk si ti. Khi kan sining khi aa ralkah taktak. Aa ralkah tukmi khi kan si. Nan theih bantukin hika tu ummi ram ah ṭhangmi kan si, nan ṭhangmi nan si. Cu mu tu sining fiang tuk in nan hngalh. Tu cu zei bantuk dah an si? A bu in kal lo cu an nung kho lo ti si cu. Tu khi kang hnih hika tiang lawng an hmuh khawh ti si cu. Hika tiang lawng khi an hmuh khawh tikah khin an hmai khin pakhat khi um peng hau. An i zul dih lai, an i zulh dih hau. Kha lo ah khan cun hmai khi an hmu kho lo, an kal kho lo. Ma cun mah bantuk te hi mah bantuk te hmanh khin annih cu an ke kiak ti si ko cu. An i lamh sual ah khan cun mah bantuk kha si. Mah tluk khin an nen no mi khan si. Mah kha bantuk a simi kha kan nih a kan tahchunh lio ah khan zei bantuk te dah ceunak lam lamhruaitu ah Bible he a rak kan pek i Bible cauk pakhat ngeih khawhnak ding ah hin zeitluk in dah kum tam tuk a rau i Dr. Hrei Kio zong nih khan Bible nih hin tuanbia ngei ve timi a ṭialmi cauk te nan library zong um kho men mah kha zong kha rak rel te u law khuaruahhar a si Bible hi kan kut i a phanhmi hi mah kha kha hruaitu a rak si caah kan zumh kan timi kan kalpi kan timi kan zulh kan timi kha Bible he aa ralkahmi a si ma si lo ti kha cu Bible te khan ta lengmang kha cu a biapi mi kha si. Hngalh khawh lomi pin lei bi khi va si. Okay ဆရာမကျွန်တော်မြန်မာလိုပဲပြောမယ်နော် ဟုတ်ကဲ့ပါ ဟုတ်ကဲ့ um သုံးပါးပေါင်းတစုဆိုတာကျွန်တော်နားလေတာကတော့ဘယ်လိုပြောမလဲသူတို့ပြောနေကြသုံးပါးပေါင်းတစုလို့ပြောတယ်ဆိုတော့သုံးပါးလုံးကဖះလားဖះအာဘယ်လိုပြောမလဲ Jehovah တို့ Jesus နောက်ပြီး Holy Spirit လို့ပြောတယ်ဆိုတော့ပြောချင်တာကသုံးပါးပေါင်းတစုဆိုတဲ့အဓိပ္ပာယ်ကကျွန်တော်တို့တငယ်ချင်း၃ယောက်ရှိရဆိုရင်၃ယောက်လုံးက equally ဖြစ်နေအဲ့လိုမျိုးပုံစံဖြစ်နေတာပေါ့ပြောချင်တာဆိုတော့ကျွန်တော်အဲ့လိုနားလည်နေတယ်ဆိုတော့ um အဲ့ဒါအပေါ်မှာဆရာမဘယ်လိုရှင်းပြပေးနိုင်မလဲ ဟုတ်ကဲ့ပါသုံးပါးပေါင်းတစုလို့မမမပြောဘူးထင်တယ်နော်သုံးပါးတစု Trinity ဆိုတော့သုံးသုံးပါးပေါင်းမှတဖျားဖြစ်တယ်လို့အတိပ္ပယ်ရောက်သွားနိုင်တယ်လေသုံးပါးပေါင်းလို့ရှိရင်ဆိုတော့သုံးပါးတစု okay ဒီစကလုံးဟာကျမ်းစာထဲမှာတွေ့တဲ့စကလုံးမဟုတ်ဘူးကျမ်းစာထဲမှာတွေ့တဲ့စကားလုံးမဟုတ်တဲ့အတွက်ဒါဟာတိတ်အရေးမကြီးဘူးเนาะအရေးကြီးတာကဒီခရိယန်တွေကခရစ်တော်အသက်တာတည်ခြင်းရှင်ပြန်ထမြောက်ပြီးတော့ခရိယန်ဖြစ်လာတဲ့ခရိယန်တွေကတက်တည်မြင်ထားတဲ့အရာတွေเนาะကြားတဲ့အတန်တွေခရစ်တော်ရဲ့အသက်တာပြီးတော့တန်ရှင်သောဝိညာဉ်တော်လှူရှာမှုဒီအရာတွေမြင်ထားတဲ့အရာတွေကိုသူတို့ကတခြားသောဘာသာတွေစီမှာအတိတ်ပဲဖွင့်ရတော့မယ်ရှင်းပြဖို့လိုပြီကဲအဲ့ချိန်မှာ Greek တွေကိုကိုွယ်တဲ့ဖခင်အများကြီးရှိတယ်မဟုတ်ဘူးလား Greek ဖခင်တွေပြီးတော့အဲ Egyptian ဖခင်တွေသူတို့မြင်ထားတဲ့အရာတွေအဖခင်တွေအများကြီးရှိတယ်သူတို့ဖခင်တွေကမြင်လို့တွေ့လို့ရတဲ့အရာတွေဒါမဲ့ဒီခရိယန်တွေသခင်ခရစ်တော်ရှင်မြန်ထမြောက်ပြီးထမြောက်ပြီးတော့မှသူတို့တွေ့ကြုံတဲ့အရာတွေကိုသူတို့ကဒီတခြားလူတွေကိုရှင်းပြဖို့လိုလာပြီတခြားသူတွေကလည်းမေးလာပြီအဲ့တော့ကြောင့်အဲ့ဒီခါကျတော့သူတို့ကဘယ်လိုပြောမလဲပေါ့ဒီအရာကိုငါတို့ကဘယ်လိုပြောမလဲဆိုတာကြိုးစားရင်ကြိုးစားရင်ကြိုးစားရင်နဲ့နောက်ဆုံးတော့သူတို့ရဲ့ကောင်းဆောင်တွေကကောင်းဆောင်တွေကဟာဒါဟာကဲဒီခရစ်တော်ကအဖခမည်းတော်စေခိုင်းတဲ့အရာတွေပဲငါလုပ်တယ်လို့ပြောတယ်ပြီးတော့ခရစ်တော်ကလည်းသူဆေလွတ်မယ်ပေါ့နော်ဒီတန်ရှင်တော်ဥပ္ပဇေဆရာဆိုတော့ဒီဟာတွေကဘာလဲဆိုပြီးနောက်ဆုံးသူတို့က Trinidad ဆိုတဲ့စကားလုံးကိုအသုံးပြုပြီးတော့ Trinity ဆိုတဲ့စလုံးလေးကိုဟာဒါလေးအသုံးပြုရင်ကောင်းမယ်ထင်တယ်ဆိုတော့ Trinity ကျတော့ tri က3ပေါ့3မှအဲ့လိုမျိုးစူးစမ်းစူးစမ်းရင်းနဲ့ထပ်ပေါ်လာတဲ့စကားလုံးလေးဝေါဟာရလေးဖြစ်တဲ့အတွက်ဒီဝေါဟာရကိုကြည့်ပြီးတော့ Trinity ကိုအခြေခံပြီးတော့ဘုရားအကြောင်းပြောမယ်ဆိုရင်ဘလို့မှအဖြေရမှာမဟုတ်ဘူးဆိုတော့ဘုရားအကြောင်းဆွေးနွေးတော့မယ်ပြောတော့မယ်ဆိုရင်သခင်ခရစ်တော်မှသခင်ခရစ်တော်ရဲ့အသက်တာ သူရဲ့သေခြင်းရှင်ပြန်ထမြောက်ခြင်းအစပြုပြီးတော့ဒီသေခြင်းတရားအသက်ရှင်ခြင်းရှင်ပြန်ထမြောက်ခြင်းအားတည်ဆောင်လာတဲ့သတင်းကောင်းကနေအစပြုပြီးတော့ဒီသတင်းကောင်းအားတည်ဆောင်လာတဲ့ message အဖြစ်ဒီကိုယ့်ရဲ့ယုံကြည်ခြင်းနော်ဘုရားကြောင့်ဆွေးနွေးမယ်ဆိုရင်တော့ဒါဟာအဖြေအဖြေတစ်ခုရနိုင်တယ်ဒါကြောင့် Trinity စကားလုံးကတော့ကိုယ့်ကိုတိတ်ပြီးတော့ဟိုဟာအနှောက်အယှက်မပေးဖို့အဲ့လိုမျိုးပဲအားပေးခြင်းနဲ့ Next. Siama an di pa cang rua e keimah nih phat te hal ṭhan kan duh e zaangfah te lungsau tein. Kei Thiang Thlarau in tipil innak e Holy Spirit baptism timi te kha hal kan duhmi cu si. Ni si cun minung hi pakhat kha Pathian he kan i pehtlaih tikah khan kan piangthar cang kan ti. Cu ni ah cun timi cu i Thiang Thlarau in silcumh nan si tiah kan ti te. We are sealed with the Holy Spirit. E mah te kha i mizapi paoh nih Thiang Thlarau in mah kha Thiang Thlarau baptisma kan ti lai maw timi ka question cu si ko. Nate lamkaltu kan zoh ṭhan tikah si cu lamkaltu Pentecost ni khan Thiang Thlarau an cotan kha thi Jesuh nih promise mi hna si. Mah hlan ah khan Pathian Jesuh Khrist cawnpiaknak saupi kum thum an rak ngai ko nain annih paoh kha zumtu nak si lo maw? Thiang Thlarau in baptisma an co hnu lawng ma zumtu an si. Siloah kan ni nih tah tu bantuk anmah bantuk sign kan nei ve lo. Sihmanhsehlaw kan nih kha zumtu sinak kha Thiang Thlarau silcuk kan si tikah khan mah pahnih kha aa dannak zeidah um maw? Silo si le Thiang Thlarau baptisma hi kan co hrimhrim awk a thar in zumtu nih si maw ti kha i question selaw. Tuk hringhran zumtu kan nunnak kan i fian herh tukmi si. Baptisma timi te hi atu biakam thar ah hin makhakha Thiang Thlarau tipil tipil kan ti tikah khan tipil kan ti ruang khan makha kan lung ah kan tuimi si ti khin kei nih cun ka ruah. Zei ruang ti cun kan leh tikah khan ti ti aa tel pil aa tel tikah khan khi ti chung pil lawng khi kan mitthlam ah cuang cang cu mu. Mah ti khan baptisma timi te zong kha rak hmang u si law a ṭha ngai ko ka ti. Makhakha baptisma timi te khi Thiang Thlarau i baptisma peknak timi te lawng khan a rak hman. I ti Johan nih tipil a pek hna timi kha baptizo timi kha rak hman ve. Makhakha cu theh zong a si kho ti si. Cun kan sam kan i thuh bantuk i thuh zong a si kho, tipil zong a si kho. An rak tuah ning kha phunphun in um. Makha baptizo kha si. Baptizo le baptisma kha phun hin a rak hman i baptisma cu Thiang Thlarau tipil nak hrimhrim pakhat te kha rak si. Khakha zumtu hna nih an rak co i ti Thiang Thlarau nan cung i a tlun tikah cun ṭhawnnak in nan khat lai ti cu mu thawngṭha nan chim lai timi kha a rak chim. Kha Thiang Thlarau a cung an cung i a tlung rih lomi Efesa ta chunah Efesa Khrihfabu Efesa Khrihfabu cungah khan Johan tipilnak cu an ing sihmanhsehlaw Thiang Thlarau an cungah a tlung rih lo timi kha um kha ti. Kha tikah an halpiak hna. Zultu nih an halpiak hna i Thiang Thlarau kha an cungah a tlung timi kha kan hmuh. Khakha nihin zumtu kan nunnak ah Khrihfabu kan nunnak ah tah cucu kan herh maw ti kha si cang. Khamhnak thawngṭha kan theih kan thinlung in Pathian nih a ka dawt khamh ka si ti kan i hngalh sin khan Thiang Thlarau in sil kan si Thiang Thlarau kha kan co maw timi te kha lung aa tuai cang. Khakha kei nih ka hmuh ning ahcun Pathian nih hin minung a rak kan handle ning hi a rak kan handle handle ti zei si lai lai holh in minung a kan handle ning te hi fimnak a khatmi Pathian a si tikah a rak i dang cio a phunphun khan a rak si cio cu tikah khi box pakhat chungah ti Bible zong kha box pakhat bantuk ah kan chiah i box pakhat hi chungah kan i tlum dih kan i rawn hau timi phun khin cun ka hmu lo. Pathian nih a rak kan handle ning a rak kan a rak kan ti ning te khi a phunphun i a rak si tikah khan nihin i khamhnak Bawipa nih a ka khamh ti ka hngalh maw a ka dawt ti ka hngalhmi sinah khan kei cu Thiang Thlarau baptisma ka ing tiah ka zumh. Khakha chungah khan ṭhantu kha ka nunnak ah khan ṭhantu kha a rak ka fial. I cu cu ṭhan a ka fialnak ah cun Thiang Thlarau nih a ka bawmh i a rak ka ṭhanpi ti kha keimah kha pakhat cio nih nan tonmi zong kha mu a vai dang kho mi nih keimah ka tonmi te kha nihin ah tette ka vun khanmi te cu si i ma cucu keimah nih kaa fian ning le ka nunnak i a rak ka hruaitu te cu si. A hleipin zeitindah a cang i zeitindah a si timi kha tahchunhnak ah kha Thiang Thlarau baptisma na ing hei ti i kutchuan i nan tlu lai ma maw mah kha Thiang Thlarau baptisma na si ka tonmi lo tikah kei ka theihmi si lo i a tongmi nih an chimmi tu kha ngeih awk kha va si te hnga i kei tu cu ka tonmi te kha ka chimmi si mu. Kan khamtu a kan co i sila kan cumh kha baptisma cu si ko Thiang Thlarau in baptisma cu si ko tiah na chim duhnak si. Si. Si ka lawm. Question pahnih te lawng kan on cang lai. Caan zong hong tlai pa cang le. Yep. Le amah din pakhat last si seh mu. Thank you, Pa Hope. Kei question pakhat ka ngeimi hi atu Bible ca zei kan ti lai Khrihfa si hi Rang ka chim ko lai. Chim ko. Zei kan ti kanmah tein khan like we read the Bible by ourselves and then kanmah like kan kan ruahnak in khan kanmah tein khan. For example, we read a passage and then we think to ourselves, this is what it means. That's why different religions or like Anglican, Baptist, mah bantuk in a chuak. Because we read the Bible and we take it ourselves. How do we know that what we are reading is right? Like, zeitindah Si. Lamdang a kan pialsak lai lo tiah zeitin kan theih lai cun pakhat atu kei ka ruahnak cun Laimi hi kan circumstances zoh ahcun privileged kan si ngai. Kan cu Khrihfa le in khan ṭhan cangmi kan si i atu Muslim family in a ṭhangmi maw adang religion a ṭhangmi pawl hi zei kan ti lai Pathian kong theihnak lam an ngei tuk lo kan ti lai cun an duh zongah khan an circumstances zo in khan maybe like family an family khan tha tiang mah bantuk khan circumstance an ngei makha zei kan ti lai mah mah tuk caan ah khan fairness lei in zo in khan zeitindah na ruah? Si si. Tha tuk, tha tuk. Makha zapi nih theih herhmi si, a tha tukmi si, nan biahalmi te tha tuk i ka lawm tuk mu. Pakhatnak ah Bible kan rel ning ti. Bible ca kan rel tikah khin ralrin a herh tukmi cu na thinlung ah pakhat te na siaherhmi um ti. Makha na siaherhmi um i Bible ah zeitindah chim hnga timi kawl i chimnak nih khan mi kha a ṭhencheu khawhmi si. Bible kha na rel hmasa lai. Na rel hmasa lai. Pakhatnak ah what does the text say? What does the text say timi te kha na zoh lai. What does the text say? A chimmi bak te lawng kha na zoh lai. Macun what does it mean? Zeidah a sullam si timi te kha na zoh lai. Macun what does the text say to me? Application kha si cang. Mah pathum te khan Bible hi rel lengmang a si ti. Mah ruangah pakhatnak i what does it mean kha cu relmi bak si ko, literally the text itself. What does it mean timi ah khan mah khan a biapi tuk, a biapi tuk. Nangmah nih na ruah ciami ning i interpret na tuah te hna khan cun phundang pi khan leh khawh si. Cu ruangah kha zawn khan study a herhnak te hna le Bible siang te hna umnak le zeidah si timi vialte a kum kum i cawn a rak herhnak a si. Cu ruangah Khrihfabu ah pastor a si ko lai ti bantuk tette khan i thawngṭha chim kha ka ti duhnak si lo mu. Aho paoh nih tette khan i share khawh a si ko. Asinain Khrihfabu chungah mah bantukin Bible kha silole Bible sianginn ah ti Bible sianginn ah Bible ca chimmi salai ti bantuk khan cun Bible kha ṭha tein it's very we have to be really careful. I ti ralrin a herhnak le study tuah zong a herhnak kha rak si ve. I Anglican a sinak, Baptist a sinak kan pawl kha cu I think it's a historical incidences. Historical incidences an si. Atu i Kawlram i Baptist a simi vialte khi hohmanh Bible rel balmi kan um lo. Baptist a simi pa pakhat kha rak phan i thawngṭha kan chim tikah khan Baptist kan si dihmi kha si ko. Zeihmanh kha serious tuk ding si lo. It is just a historical incident. Mizoram ah khan tahchunhnak ah Presbyterian a rak simi pakhat kha makha kha a rak phan lai thawngṭha a chim hna le an va si ve mi si ko. I a hramthawk bik i bu aa ṭhennak timi zong hi Bible relnak ah rak si lo ti si. Zeihmanh a si lomi bia alnak tete khan rak i ṭhenmi an si. Tahchunhnak ah khi church council pipi nan theih le cu Khrihfabu zong ah hin church council pipi khan tuah ti mah kha council le khan bia nih al hna kha tipil innak hi ti ma kan i the lai kan ram ah kik tuk kik tuk cu mu ti ma kan pil lai ti ma an kut ni thliar minung 11 nih khan tipil an ti minung 13 nih khan ti the an ti tikah khan cun an i ṭhen mah bantuk tete khi an rak si. Church history nan zoh a si ahcun Bible an rel an rel i an i ṭhen timi um lo. These are historical incidences and sometimes it is just an unhealthy outcome of unhealthy debates. Mah kha an si mu. Mah ti si cun pakhat kan nih Khrihfa kan rak simi te an nih Muslim an simi zei ruang dah innchungkhar ah mati hrem ṭemṭawn ah an um timi kha cu tuan deuh i ka chimmi kha si ko. We are in a fallen world. Fallen world a ummi kan si tikah khan vawlei cungah hin kan duh lomi thil tampi kan hmuh kha kan hmuhmi hna kha kanmah nih hin atu ah privilege ka si timi te kha naa theih cang. Kha kan dirhmun te kha zeitindah unprivileged a simi under privilege a simi maw mah hna sin hin zeitindah kan hman khawh lai zeitindah thawngṭha kan chim lai i timi kha rak si cang. Cu ruangah privilege kan simi te i hngalh kha mah nan i hngalhmi te kha kaa lawm tuk. Midang kan hawinu te simi kha tahchunhnak ah anu le pa nih an hlawtmi maw an sikmi velhmi kha thazaang va petu ding i nan chim thiam lo hmanh ah khan ah Pathian nih an dawt ti cu nan chim khawh cu ti Pathian nih an dawt timi te kha cu nan chim khawh. Hika cu Khrihfa ram a si, Khrihfa tampi umnak ram a si. Christmas caan te ah nan sawmmi hna mahi Bawi Jesuh Khrih chuah caan a si. Bawi Jesuh Khrih cu vawleicung mi vialte nangmah zong naa tel. Kan sual kan ngaithiam i kan tlenhtu kan khamhtu a si timi kaa khat te kha na chim khawh. Mah na chimmi te kha kan chimmi kha kanmah rian a si i a nunnak a thlengtu kha cu Bawipa rian kha si cang. Mah kha ruangah khan fallen world i kan um rih caah mah pawl kha kan hmuh rihmi an si hna timi te kha mah te cu leh kan duhmi si. It's reality. Reality cu kan i nunpi haumi kha an si. A donghnak pakhat siseh the last person. Atu hi a donghnak pathumnak sang hi mu. Sema pahnih ka ti la tu ka pan. Poi lo capo capo. Pakhat te bak sang la le kan khar pah cang la. Okay. Siama tattoo i suai he sual sama timi kha rak kan chim ve le nangmah na fian ning in. Oh oh okay. Mah kha si nangmah na fian. Cun a hlan lio ah khan zei ka ti lai gangster pawl ti lai cu mah pawl kha cu zelo tattoo ti na ke amah le sullam ngei cio dih ti lai cu. Si si. Cun pastor te zong suai mi an um ve ko. Si si. Mah kha zei tin amah kong zei si lo kha mu. Ma cu si nangmah na hmuh ning te na ka ti te khan ka lawm taktak. Zei ruang te cu ka hmuh ning ca palh kho ngai ve mi si ko cu mu. Cun thil kan chim tik zong ah zohhmanh zeitluk i aa daw bikmi nu le va hmanh khi an kong kan chimmi khi a tling kho lo. A si lomi pi hna khi ka chim ko cu. Ah Laura pa ma ti cun ka ci ka si ṭung lo a ka timi khi tampi. Khi tluk i chun zan a um ṭimi hmanh khi kan sining kan i hngal kho lo i nihin zan tu zan ah hin Pathian kong ka chimmi zong kha Bawipa nih ka fanu na chimmi kha a si lo a ka timi tampi ko lai cu. Kha bantuk kha si mah tikah minung cu ti ri kan ngeih tuk tikah khin na hmuh ning te nak ti ti khan ka lawm tuk. Tattoo ah khin sullam tete an ngei dih i an sullam kha zeidah an si timi kha va um lai. Mah kha kha cu zei kan ti lai personal bak si ma kha. A personal taktak. Nangmah ca i Rose nih zeidah a sawh ti Rose na suai tahchunhnak ah mah Rose nih a suaimi kha nangmah nih nungak na hei ti hnga ti kei ka ca khan cun hling ngeimi par khi va si lai. Ma ti khin personal bak si ko mah meaning kha. Kha meaning kong khan cu ka thei bak lo personal bak kha si ko. I suai le suai lo kong tu ah khan cun keimah nih ka hmuh ning nan pum hi thlarau thiang biakinn a si ti thianter u ti si. Khrihfa a simi Khrihfa kan rak si hlan zumtu kan si hlan i kan rak tuahmi kong kha ka chim lo kan rak theih lo cu ta atu cu kan theih kan theih hnu i kan tuahmi tu kha ka chim duhmi si. Kha tikah khan nan pum cu thlarau thiang biakinn si thianter u a ti cu maw? Khi tikah khin kha thianter timi khan chunglei he lenglei he aa tel. Chunglei he lenglei he aa tel cang. Atu hin mah biakinn pi hi thur tuk selaw thur tuk sela na rak lut huam lai ma lut huam men lai lo cu inn chung zong si ko chunglei khi thur tuk selaw kan lut huam men lai lo mah bantukin atu kan biakinn leng ah hin tattoo khi suai dih u selaw ti mi nih an zoh tikah khin yam hi zei dah si an ti ko lai cu a va sual ah makha sual le sual lo ka chim duhmi si lo Khrihfa na si in tattoo na suaimi nih cun na zumtu hawi nih khan zia zei dah si ti kha si cang. Si. Aa tel dih mi nih khan ti kha zei dah si ti bak kha si ko cang lai. I a sual le sual lo kha cu very personal kha si ko i khanak i a sualmi thil tampi um ko lai cu ti kha bantuk i a tampi um lai i nu zong an i ṭamh tuk ti a hleihluat i an i ṭamh tik cun zia zei dah si mi hi ti kha si cang lai. Mi caah khin ti khi biahal awk khi kan rak si question question khi kan rak si cang i mah kha bia an kan halnak kha kanmah nih kan leh khawh kha biapi cang. Nangmah nih khan khi sa tu mu Kawl holh cun ti sauh sia ti building build build up a tuahtu maw transforming a simi mi ca thazaang a simi encouraging message na pek khawh ahkhan cun a ṭha ko e ṭha ko lai. Nangmah nih na pekmi message cung khan a biapi cing i personal ngai si. Thianter u timi kong ah khan cun zohkhenh zia hi cu kan i thiam ngaingai hau ti khin ka ruah i keimah pumpak tu cun kaa tuah lo dingmi khi si. Atu hin tattoo i suai dih ning law nan hmai hin mah vial bia vialte hi chim ning law zeitin nan ka hmuh hnga nan mitthlam khin hei ka suai hmanh u. Ka tempor te hna tattoo i suai seh sakat tawi te i hruk ning. Maw ka hngawng te hna he i suai ning ti tlangval min hei ti bantuk he i ṭial ning law nan hmai ka khan dir ning le zeitin nan ka hmuh lai matin khan personal khan ruat ko hmenh ma cun nangmah te khan bia kha khiak. Okay, mah vial kan leh khomi si maw? Kha tampi ka lawm.